Kapé rokaila adak émna nolu mésudan. Ngoluké TMPK, MMK, TMMK ba সংগঠনে হওক, ékkídíko bisarém ladung, ékkídíko buari amil gíném sogap dungku, okum lopé buabi dungku, émdaggom daryang ola gídung. Silo ekjonko bua dungku, silo bisarém sardung, aku yampok longé do dui tinjonko aku amil gípak dung. Noluk jenam dé ngo aimang émna lukol gímang. Kapila émyémílo noluk jenam dé airupé aidung. Émpigela dé noluk jenam kídídém manipéné, tatpéné, taniyé dulang. Édé gíné arang do, sékai bí sékaiké milongko rolla sékaiké pé gíyé, sékai bí sékaiké néngko layé, ajjopé yamnam layé, ajjopé amilém gíyé. Jenam dok séko singo taiyé nampé méma. Sé ager kídísém bonnané ngoluké lamté akok dung. Oko lamté nam émyémílo ngolu video dém start marapé. So kapé réngama, Babul Medok YouTube channel sokké appíng kurusudung, sodiya tokké duboribo dung gelang video kané takam réngamém. Odokké, silok video sém start marapé na viewers kídí dé, please like, comment, share and subscribe pé namdé mikpang choka ngolu video sém start bomlapé. And also press this bell icon. दुनिया मुझे बुरा समझती है तो I don't care, क्योंकि मैं वही करती हूँ जो मुझे अच्छा लगता है। लोगों को कहने दो। Sé video sém émopin nolum léngkan bitak, kapin koné dé ajjopé amil gídakji, kapin koné dé amil gígela sin aru milo mala gídakkuji, édé koné kídí dé séna réngama. Bulum mane mésudak, bulum payang batté ano okkosine kamang na. Dodam tínam dé ngolu aima lukap gímang, appíngé dodak tídak. Kintu social media lo sékosin léngkan sumang, ngolu silo lopé social media lo biri ko sada ko dogela léngkan sula tomang. Bulu aku koné tani gela sémpé cigarette dém mulla dula dung. Odokké oko lamté nam émyémílo lamté dém ngolu supak lupolai. Oko lamté ji. Nolu appíngé first video dém pai katopé, amil gínamém bontok, aming néngém lanamém bontok. Odokké ajjopé yamné lanamém bontok, ajjopé amil gínamém bontok. Édémang agom dé. Aru ngoluk Mising homaj sok konéng kídísé, hoino taniyém aipé ménam dém sin bonpé lagidak. Aipé ménam dém kapil bonpé lagidak émduné. Ngoluké Lakhimpur district arangar sosin sémpin konéngé duné, ngoluk Mising konéngé na. Muslim koué, mipak koué, yerong abor kídí dém. Function é déké lenmílo mane alak kokgap kokgap kamsula gígol yedak. Aimapé sobab sori dém gergel okum lo gal dudakku. So sékai bí sékaiké bagém bomla dung. Ha. Érang kinmapé amilo gígela, Miya Bengali kídí dokképé amilo gígela, 2-3 bosor ko dujon sugela, bulum istemal gela mennal lígla lagdakku. Okum do supak, kablík kabala, okum do ané-abu dém kabisul dudakku. Émdokola ané-abu do tu yoppak rulama aigom édém, aidaggom aimanggom duboru parakku. Édé letera ager kídí dém sin ngolu bonpénamé. Kapé ngolu bonna lamték pain réngama kindan. Ngoluké Mising dolu dolu do taniyé lenpayé. Kapé lenpayé nam émyémílo, ngoluk Mising dolung dolung do taniyé team team ko lenpayé, oko team nam émyémílo, sé ager kídísém bondopé. Ngolu sémpé ager dém gerpayé je, jodi ngoluk Mising konéngé okum érangém kinmomapé belek taniyém aipé mémílo, ba amiképé gímílo ba jindagi so ngoluk okumlo ba ngoluk dolulo tualang kumayé. Édé agreement ngolu koribo lagibo. Secondot hol buari amil gílamayé. Amil gímílo bím dumudém ratkut payé. Secondly hol dumudém ratkut kosumamílo bím lengta gela yampayé. Némil bo pakdém lané dém sin, gíné dém sin. Sékaiké néngko lato, ba sékaiké néngko amil gíkang, édém bulum édé punishment kídí dém lépayé. Odok légangé ngoluké district lokké police station é dung, odo bulu gígé gígela ngolu botté bottén tani kídí do ngolu signature ém lapayé, ngoluk Mising homaj sé émpiné committee ko, émpin tani ko lendung, sé aiman ager kídí dém rokai dopé émna. Ngoluké Mising réngamé édém pépak lenpayé, ékmamé rokai lama. Kapé rokai lada? Kapé rokai lada émna nolu mésudan. Ngoluké TMPK, MMK, TMMK ba সংগঠনে হওক, ékkídíko bisarém ladung, ékkídíko buari amil gíném sogap dungku, okum lopé buabi dungku, émdaggom daryang ola gídung. Silo ekjonko bua dungku, silo bisarém sardung, aku yampok longé do dui tinjonko aku amil gípak dung. Émpé imílo kabomayé réngama. Émpé imílo aru bari bom lagiyé sé amil gíné kídísé ba sékaiké néngko lanam kídísé. Émdokul bobissoté kakumabong ngoluk Mising homaj sokké. Amil gípangné dokké aomang kídídé kapidun? Sékaiko néngko je dukbokang, yamnék latagaboi, tani dé kapidun? So kokar upasumapé amil gíné konéng kídí dé pak édémpé idak régama. Kokar upasumapé sisa danna amil gíyé, mímbír bírra gíné kamang ako. Mímbír bírra séko amil gídakji, 21-22 bosor ko séko amil, mane 21-22 bosor ko séko dunggela amilo gídakji, édé koné dé pak okum bomla dodak. 12 bosor dokké 18-19 bosor dopé amil gín konéng kídí dé akosin okum bomla doné konéng kamang. Amil gídak, ba okum do gílala duyeku, ba amil gígelamsin aru dé amil gíté. Émpila ludung régama, ngok agom sém ajjoko nolu mémila tatto. Kapé émna médung, nolu comment box do lubipanam mikpan suyo. Sakong kídí sém régam nolu kapé médan, comment box do lupanam ajjoko sin mikpan suyo. Aru sé ager kídí sém, so committee pé séko séko dupé émna médan, sé ager kídí sém rokaila émna sék séng mésudan. Mésun kídí dé comment box do phone number dém bito. Ba ngokké phone number dém nolu lato, ngokké phone number dé hol 8822840524, WhatsApp number é, odo message bilangka, odok légangé committee dé ngolu goton nam légangé ngolu group ko bonai dung, group do appíngé gílangka. Dolu dolu dokké, compulsory ngolu Mising dolu dolu dokké, tani ko lagiruye. Appíngé lenpai, appíngé régamé saklíkpai, sé ager kídí sém aru, séko séko ngoluké Mising YouTuber kala duji, séko séko mébo duji, ngok agom lunam sém, appíngé video ko sé content sok loi, sé agom sok loi, nolu video ko bonai tokam na appíngé ngo kumpada na ludung. So silok video sém ngolu bejerong ko arai moge mabo, silok video sém sokong kolo kolo poi bole kon video dork sulangko bo, bye bye, tata.